lo. Mi khat pen zingsim a Starbucks lei den ci. Drive through pana mawtaw tawh a kongvang pana lei den ina. Tua le a ngaihsut sut cianga kei a ding bekbek ka lei sangina mi khat a ding thupha hi nuam ing ci ina. Tuni a kipan ka nunga hong pai mawtaw tawh hong lai pen a dingin piaksak nuam ing ci ina. A credit card a piak sim ina. Ka nunga hong pai pen a ding tawh na laksak pahpah in. Amah bangzah bei lim thei keng. Ahi hang kei sung pan na laksak inla, na mai-a pan pia khin hi na ci ziauziau in ci. Mi khat ina tua ni ina Starbucks ah coffee hai khat lei ding. Ina moh khat tawh ne ding. Tua khit teh kei si ding ci-a khensat a ka pai leh ka mai-a pai pen ina ka moh ding le ka niang, ka coffee ding pen na pia khin na ciang a ka lungdam lua hi ciang a kei hong it khat leitungah om lai. Pasian in kei hong phawk lai. Ci-in ah ka ngaihsun in ah sih ding panin ah nuntak dingin khensa ding. Tua ahih manin tua ni, tua kha, tua nai in ah Starbucks ah hong piaksak pa tungah ka theih loh hang lungdam ing ci-in ah hih tadensa panin ah gen nuam ing ci. Tua ki-at ci ve. Tua ki-at pen hiah channel sungah zong kikoih ci. A koih ciangah aman zong lamdang sa lua in ah mi in ah thang kei dan hi ve, a than kei ciangah amah na hi maw? Amah pen kha khat bang a piak hi in ah, a tua ni kekkek ah zong amah ni khat zong pelh lo a a piak hi ciangah amah mi khat i a si nuam khat i nuntakna pen ama piakkhiatna, ni khat a pek nga ta bang a piakkhiatna tungtawnin mi khat nuntakna pen gumkhia hi ci ahi ve. Amen. Ka set leh, ling kalkal lianga phone ka set leh, na man bel, eu zakzak a non dawng bilbel ina. U Kim nang dam maw, nang America om maw? Ci, om i ngei. Nau hang, hon ci ina. A kei, hong bangci pai theih ding, kei a hong pai nuam peuhmah veng aw. Vai om theih nam lo ding maw, ka cih leh, thu ngen ngen o, thu ngen ngen o, ci. Tua leh, ei, thu hon ngen ni ngei, khatvei peuh hong pai mah ni ngei, ka cih leh, ngen o leh, cih teng tawh, nong pai peuhmah a, America nong tun peuhmah leh, mawtaw tam mahmah ina, mawtaw khat hon pia lian ni ngei, ci mawk ai ve. Kei zong a cih tak hiam aw ci ina, muang pah ina, lawmte kiang khawng ka lawmte America mah kitung zo zenzen hi leh, mawtaw tawh U Kim in hon dawn tuah pah dian pek pah lian dih vaw ka cih leh, nang hampha mah ci a ci ina, tung nai lo bangah min hon eng liang ina. Tua leh tu kumte pai bilbel ina, Tulsa ka tun cianga, U Kim, i mawtaw ding koi hiam aw, na kiging deuh leh kei zong tung takpi ngei ka cih leh, ka la, na hong tung takpi maw nau hang, mawtaw liang thei khangin bawng bek kong gawh kei diam maw ci maw. Tua cianga, nuei ci ina, hon khiam pian mawk ve le ci ina. Florida ka tun leuleu, Tulsa pan Florida leng suk ina, Florida ka tun leuleu cianga, U Kim, nang koi lai state a namna, kong tung dek nam, i mawtaw ding koi ci, na na kiging deuh leh hong naih kuankuan leng kilawm ei, ka cih leh, nang koi om Florida, ka lai sai, hong kin o, nong tun tak ciangin ah keel bek hon gawh buang lo ding kei hiam ci leuleu. Nuei. North Carolina ka tun teh phone set leuleu in. Tun North Carolina kal nih om leng tua zawh ciangin ah Maryland hong pai ding hi ngei, i mawtaw ding na kiging o ka cih leh, ka lai sai, hong tung lecin an bek hon nekpih buang lo ding kei hiam ci leuleu. Hon khiamkhiam cin kong tun man bei vak e ci kai ve. Ka tunute, tua bang i sap kei an khawng non nekpih gawp sap ina. U Kim pen bangci dia, a lungsim sangin a kam a manlang zaw khat hi ci-in a ciamteh in. Pau suk ziau in tuate damtaka ngaihsun phot danin ngaihsun ing. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih KFC founder pa Colonel Sanders a cih pa i nuntakna pen tha ngah mahmah hi ngei. Tuni hih tungtawn a kuamah ciat i nuntakna tha la tek ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tua pa pen bang ci hiam cih leh kum 5 a phak a, a pa'n nusia. Kum 16 a phak ciangin ah high school pan a drop off maw, graduate hi lo, sang tawp. Kum 17 a phak ciang a, sang tawp ahih manin nasep siau kawikawi, nasep siau kawikawi in ah ngah zo lo mun li bang a kifai ahi ci. Tua leh lawmpa zong nasep nei lo ahih ciang a, sep ding zong hi leh kilawm maw, kum 18 a zi nei hi ci. Kum 18 a zi nei in ah bang nasep hong sem hiam cih leh, railroad conductor cih mate hih miatha lampi tawh kisai nasep khat hong ngah hi ci-in ah, kum 19 a phak ciangah tanu khat nei. Hi-in ah a nasia mahmah pen bang hiam cih leh kum 20 a phak ciangin ah a zi in taisan hi ci. A tanu tawh ama kia bek om ta dan hi leh kilawm maw. Tua leh amah zong a cih nading thei nawn lo, kum 22 a phak ciangin ah galkap sung lut in ah law school mate upadi sang kah ding a sang tampi tak siau kawikawi, siau kawikawi in ah khat zong ngah lo. Nasep zong siau kawikawi, siau kawikawi, nasep hoih zong khat zong ngah lo. Hi-in ah a tawpna koi tengah khawl hiam cih leh hih cafe sai mate sai neu kiukiau khat ah kuang sawp le moh bawl ding a va sem hi ci-in. Tua tengah kum 65 a cing dong retire a ngah dong sem hi ci. Tua leh retire a ngah ciangah a nasep khawl in ah ei dan mah suak ve maw, pension ngah ding a amah zong kilamen hi leh kilawm in ah pension ngah ta ding ci-in ah a ngakngak leh, tua leh ni khat a pension kikhak in ah a check en leh 105 bek. Tawmsa lua, tawmsa lua. Kum 65 phak khit amah kia bek hi lai ahih ciangah teek khit guai khit in ah hih tawh koici nungta ding kei hiam ci a ngaihsutsut ciangah a lungkia lua in ah bang ngaihsun hiam cih leh amah le amah kithah ding eng ngaihsun hi. Hih a tedansa maw, lai khat hong gelh ding kithawi in ah, tua leh a gelh ding bang ka gelh tam a ci a ngaihsut laitakin a lungsim sungah ngaihsutna khat hong suak kiau hi ci. Tua pen bang hiam cih leh leitungah ka nuntak sungin ah bangteng sem khin ka hiam ci-in ah a thaka ngaihsutna khat hong suak vat hi ci. Tua leh a ngaihsutsut ciangah bangmah sem kisa lo dan hi leh kilawm. Tua leh ka sep theih bang om hiam ka sih ma-in ah ci-in a ngaihsut ciangin ah a sep theih sunsun khat a siamna pen bang hiam cih leh mi tawh kibang lo a aksa a kang ciangah lim citciat se hi ci. Aksa kam siamna. Tua leh aw kei bangmah kiman lo veve, hih dan ka om sangin ah ci-in ah aksa kan ding a kithawi in ah a inn vengte kiangah dollar 87 leitawi. Tua leh aksa bawl ding, aksa kanna teng lei in ah, tua aksa kan teng pen a veng tengah zuak kawikawi in ah, a zuak ciang a vengten zong limsa hi ci. Ahi hangin ah, aw, hih tawh bel senpi lo ding ahih teh hih ka aksa mate recipe hih a kibawl dan pen an saite ang kizuak theihsak nadingin ah ci-in ah license siau in an saite kiangah pai kawikawi leh kuaman deih lo hi ci. Bangzah ta hanciam hiam cih leh 1900 an sai bekbek maw, 1900 munah tua a license mate a ngah theih nading a an va lak kawikawi hi ci. Kuaman letkhan lo. 10 vei zong hi lo hi aw, 100 vei zong hi lo. 1900 zizen e, venvan zizen in ah lungkia vet lo in ah amah a bawl pen hoih hi ci thei ngiat ahih manin ah 1900 vei a ki-reject hangin ah lungkia lo in ah pai teitei in ah a 1010 veina an saiten letkhan hi ci. Tua mun pana KFC in kipan hi ci. Halleluiah. Amah pen billionaire a suak pen kum bangzah suak hiam cih leh kum 88 a phak ciangah multi-billionaire suak pan ei aw. A business pen cika kipan, 65 retire khit ciangah kipan pan hi. KFC in suak theih nading koi teng pan kipan? Phawk kiauna, ngaihsutna sung pan ang kipan kia hi. Tunin thang pia nuam ngiat in, halleluiah. Kei teek ta ahih kei leh ken bangmah sem thei keng ci ngaihsun lo ding hi hang. Pasian in sep theihna, bawl theihna tawh kidim lungsim ngaihsutna hong pia hi. Amen. Tuni-in ah kim le pam a omna khempeuh, hih i muh khempeuh, meiteng khempeuh pen a lamdang piang pusuak hi lo hi, vantung pan zong kia hi lo, ngaihsutna pan hong suak vive hi. Tuma kum 100 lai pai lecin hihte khat zong om lo ding. Hihte koici hong piang? Ngaihsutna pan hong piang hi. Amen. Pasian in na lamdang na lianpipi sep theih nadinga a kitangsam set nang teng hong pia khin ta hi. Halleluiah. Tua pen bang hiam cih leh na lungsim ngaihsutna hi lel vaw. Amen. A kul lo peuh ngaihsunsun lo ding. Tua ning, tua nun hong cih mahmah ka lungkim kei cih khawng ngaihsunsun lo ding hi hang. Tuaten bangmah phattuamna hong pia lo hi. Amen. I ngaihsut ding pen bang hiam cih leh Topa in ka nuntakna sung bang mailam a ding hong semsak tam maw? Topa hoihna, Topa liatna, a sun a zan a lungngai ding Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. America tungin tunin na na za ta unla, khaini, tuibuk, kunza, kunpawng, zatep zu cih piaipuai khawng tawh Zomite hong kipattet nawn vet kei uh. Bang hiam cih leh ei pilna tawh tung hi leng zong na duhduh ne aw, na ut bang ta in. Pasian hang bek a tung ahih manin ah Pasian hang bek a nungta ding hi hang. Halleluiah. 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 Eden huana Adam le Eve ah pen nek ding singgah limci tampi tak a lim a thuk a al a khum a namkima kikoih hi napi in, a lim penpen lah hi lo. Tua huan laizanga singgah ne ken a kici pen ne nuam sese. Adamte a hai mahmah le gilo i sak kim lai. A tu nei zong America gamah tua a zute a khaini tuibuk kunzate gen lo, a dangte a limci zaw tam lua hi lo maw? A lim pen lai peuhmah lo, suai-ing peuh ci dildul. Ken zu bang lim tuak lo ka sak guai, a nete na mu ngei uh hia, en le hang. A valh suk bang cianga taihfaih valh mahmah bangin kisat ganganin a thahui bang kitat liang le kilawm. Deihtaka kisan keza, thahui teng san keza, valhin a valh zawhte zatang valh mahmah bang liang kim lai-a ong hak to-in lim mah a si ci pong maw? Satan khemna i cih zong tua kha ni peuhmah lo. US i cih pen you start again a cihna, USA a cih pen na khempeuh kipan thakin a cihna gam hi maw? Kawlgam pana hong paite bangin US i cih pen nuam mahmah ding khong sa e. Na khempeuh kipat thakna gam ahi ve. Naucing khong guai cih bang om lo. Ei khe tungah ding ding. I ngap kei le ta tawm bek nei ding hi ziau le. Na cin ngap le cing. Na cin ngap kei le na cin ngap zah bek nei ding hi ziau. Ta i nute khong naucing dia samin sum pia khat zong pe lo ba. Nasem a zang cih bang kingah lo. Taya kisuai thei. Tua a man na ve law hi zen na ve, US te law. A nu naucing saksak ding sum pia khat zong na piak kei leh mi dong thei leh hong tai di ve. Tua pen US te law hi zen na ve. Nu khong naucing a zang cih bang kingah vel lo. Hi te sitana vel om ve. A hianga a naucin thaman a hoih ciang khat piak kul le. Tua bang ci ciang, i nute in bel hong tai peuhmah ken cin maw? A hiang midang khat in hong hei hen la, hihte pen a nu pen tua dan a nasem a zang hi hong ci le maw? Taya hong kisuai thei. Tua pen a lauhuaipi khat. Tua ciangah sila innteng cih mahmah a om nawn loh nadinga kikhensatna gam hi cin nai ve. Tua ciangah ta zong i ngap zah nei ding, tam na ngap kei le nei lo hi lel. Tua ei thu mi cin ding peuhmah neih kul lo hi zah. Nute in i cin ngiat kul. 18 a pha dong i tavuan, nute tavuan i cin nai ve. Tua pen i theih mahmah ding khat maw? Hi ciangah a koi santak a lawng om hiam cih nong dot uh le lo, tua hong phi thei tuan kei ngin maw? Tua i ciangah i nute khawng zong pen ei hong cing hi na, a tu cing lailai hi na. Pawlkhatte bang pen khangno lai maw, pawlkhatte bang pen hangham hi na. A tate tai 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 hi na zong zo mahmah lo khawng zong uh. Maw, tuate khawng zong tua i tate pen ei cin ding limtakah an i piak siset ding maw? Tua pen thupi mahmah hi. Khat in ah tina zong hiang ka gen hi na, a taktak kha hi na. Mi khat hong hawh in ciang le a ta pen kum 4 pha hi na. Nu, na ta neu si, kum bangzah pha ka cih le kum 4 ei ci. Nu, na ta kum 4 ding a neu tak ei ka cih le, he, siavuante neu ni a cihsa lunghimawh kei ung ci. Ciangah, a banga an limtak pia no na maw ci. A ciangah pawngmawh hong la in a, thawbat toh in a, cikum tawm sawh in a, en o, na mai-ah pia ning ei ci pia in a. A tapa in kam khat pet in ciangah pai ziau. Hih bang vive ai ve ung ci. Hih bang i ciangah an mahmah kipia zo lo in an duh vet lo ci. U ciangah ko in a hong kiah i ciangah ka tanu Sanpi in a hong pai sin ci a nau la in a, aktui tang a hap bual in a, buh sa mahmah tawh, ci tawh, cumung tawh khelsah dikdek in a, tu khit ciang a bah le a vek a gai. En o, na ta si dektak na thei na. Pawngmuh hun hi nawn lo, kum 4 pha khat pawngmuh piakpiak hun hi lo, an taktak piak hun ahi ve ci. Hu ciangah ihmu bihbeh in a, nai 3 bang ihmu e. A thawh ciangah Sanpi kiangah duh lai ci. Hu ciangah a tui tang thum huan leuleu in a, tua ci dan ahih leh gai leuleu. Nu, na ta silum dektak lo maw? A bangah pawngmuh bekbek na piak tak in a ci. Cia le tua pana Amah zong tawmkhat bel ngaihsun sam hi teh. Tua tun bah ta bel sang ngeungau zazen. Cih dan hi na, tuni na, i piak ngeite a duh kei leh a dang khat sin ding e. Maw, tua ciang hiah naungek nei bang tam peuhmah uh ciang. Siavuante na, tui pia vet lo ding ci ven. Tui duh lua, nisa lua. Khat veve te kam khat khat pia lel ve bang. I ta tui duh lua hi ven. Maw, tua te, khan li bang a phak ciang a, ihmut thei lo, ci din kei. Tua la, kei bang khat mu in a cia la. Ken, nu ta gilkial lua hi lo maw. Nawi bebek na piak pen, kham zo lo hi ven, ci na, tua an vuite, a bungate, hua lei ve ua, buh vuite, a huan sa maw, ci, ka lei ina, ka maitanga a piak le, bung khat gai. Nu na ta a, gilkial lua hi lo maw, ihmut pah bibe e maw. Tua na, tua ni a kipan an vui a piak le maw, ta pen maw, ihmut thei in dawng lilet e maw. Tua na, khat veve te siavuante zong tua zah ta ina, muan luat om lo e. Maw, amau laibupi sim mah hong gen hi na, ei pen let tuih. Pasian ompih pawlpi khat na muh ngeingei uh le maw, thu nih na om teitei ding. Nang zong Pasian in hong teel hi cih na theih nop le na nuntakna thu nih om ding. Khatna, a kammal hong ultung ding, a word. Nihna, a vangliatna na nuntakna om ding ahi. Mi pawlkhat in a kammal bek thupi sa, a vangliatna deih lo. Pawlkhat in a vangliatna bek deih, a kammal deih lo. Tua pen Lai Siangtho tawh kituak lo. Pasian teel mite pen a kammal le a vangliatna kigawm khawm e. Lai Siangtho bek deih in kha thu deih lo, man lo. Kha thu bek deih in Lai Siangtho deih lo. Lai Siangtho a cih hang kei in kihopih dan a cih pen Pasian a hi lo. Nang Lai Siangtho sang thupi zenzen lo. Nang hong ki-um lo ding, Pasian ki-um ding maw? Lei ahi lo hampha ka sak pen kuate hiam cih leh, melhoihte le lasiamte hampha sa mahmah ka hi ve. A lei lah hi lo. Sang a kah kah cih lah hi lo. A hoihte hoih ziau lel mawk in, en leng i suahtakna khat om pong. No zong theih tuak lel uh ci ei. I mel hoih loh pen meima tumna ta a nat sam loh hang, i kituahpih khempeuh heh pian mawk ahi ve. Kei bang ka mel hoih loh mana khatvei an ngawl kha. No na nui uh hang kei nuam lo. I gil la thep cih taka thep, i mit la thuk cih taka thuk. A tua tawh gospel pai, kua cycle la om lo, kua mawtaw la om lo, i pai kheukheu tak leh, ka pai nading pawlpite na pawlpi bubuang dawn ngeingai in, ko pasal thum le numei nih a pai pen, ei pen i mel in pia lo ahih cianga siangsa loin kei lo teng a van dawnin kei ang kidawn lo. Tua le hong zui nungakten zawzen ei ang kidawn lo hang phamawh kei, sia nang a bek hong kidawn leh ci kei. Phamawh kei ei, i puak lah ding van pok hang ei, paipai lel ni ei cin ka tun uh cianga a upa pa in ah, tua le Sia Thang Lam Mung na cih uh pen a koi ahi a hong ci san in, hong cih cianga lawmten ah kei a mit thuk penpen hong kawk phei in ah, hi ahi ve a cih cianga upa pan hong en in a mai mial damdam ahih cianga kei zong upa pa kiangah, upa pa, zingte tentan i nei thei dia ka cih leh, upa pan hong en en in ah, ka mel zong lemsa mel lo hiam? Tuni tak na dan uh en phot nin, a lem le tentan, a lem kei leh lo kinung hong ci in ah. Tua hong cih khit cianga buhsi le aksang lui pen tua teng i zak khitte an kine thei lo ahih cianga kei an ne lo a biakinn pai in thu gen in ah, tun tua lai-ah ka an ngolh ka ngaihsut kik cianga i mel hoih loh man na hi zen ahi ve. Ka heh dan. No tun na mel uh a hoih loh a ngan ne ziahziah hi ve aw ci. I mel hoih loh khong zong laih thei zong laih hi tuan lo. A ngei a ngei hi in ah, mel hoihte le lasiamte pen hampha dih mawk ahi ve. Nunga bang Benjamin sum pen Kawlpi tun cianga Dawngzan sut ci hong pai sangah nasia zaw a kidawn inah, a zing sang ciangah Facebook ka en leh ei mi nungakten tuzan ka mangin Benjamin Sum tawh kithuak na kheh luang. Tulaitakah na zawnna, na lungkhamna, na buaina, cih nading thei lo a na omna khempeuh pen, ute naute, ni khat ni teh Pasian minthanna na muh nading suak ding hi. Tulaitakah simmawhna na thuakna, gensiat na thuakna, mindai na thuakna, Pasian ap in, Pasian muang in, thukse ken. Amen. Kithukthuk leng bei hun nei lo. Amen. Tulaitak i Zomite sung bang tua i mi mediate lakah kithukthuk uh inah bei hun nei lo e. Tawmna, Zomite a dat media khong ven i sim tharah kei ta. Kikona vive ta. Bei hun nei lo hi. Topa ap ding hi hang. Topa muang ding hi hang. Pasian tungah ko ding hi hang. Tua hi leh tawmna daihna hong piang ding hi. Pasian in i gam hong damsak ding hi. I minam sung hong thoihdam ding na hi zaw hi. Tua hi maninah tuni-a na tuahkhak, i tuahkhak haksatna tuamtuamte i sup nading hi lo, i kiatsuk nading hi lo, i gualzawh nading a Pasian piak hi. Pawlpi gensia nuam hi keng inah, online pana a zakha a om leh zong na theihsiam uh hen la, kei bauah ka tuahkhak khat hong gen leng. Ken ka tate pen hua Sia Thawng No bela pawlpi ah kikhawm ka hih cianga maw, tua ciang na tel uh hia? Kikhawm ka hih ciang kum 10 sung tua kikhoppih ka hi ve. Ka kikhoppih takteh khutbeng ngei lo, aina lam ngei lo. Kei a pa pen zin kawikawi inah mi tu mi ta teng kap saksak. Kei tate kap ngei lo. Kei tate na khutbeng ngei lo. Tua leh ka khualzinna khatah ka tapa upa pen kiangah, hong zui aw lawm, na pa nasepna zong khat veivei bek hong muhsak sam leu cin hoih inteh ci. Ka kizuihsak leh a nitaka praise and worship a pai ciang ka paina uh a khangnote diang zakzak kei. A kei tapa ka et leh keyboard tumpa kiangah a khut a miksi om leh zong si zo kenteh. A khut na hi cih niangniang ahi. Kei tua zan ihmu thei nawn lo ta. Aw, kei khialhna hi ei. Maw, ka tapa khial kei, kei a khial hi. Ka ompihna mun man lo hi. Ka lap lai ta maw Topa ci. Zan thapai ihmu lo kai. Inn ka tun cianga ka pa a dam lai teng kaikhawm ui khat go lian nesak phitphet. A man cianga bang le bang leh lumuhzi pen lumuhzi ci mai nin. Ka tate pen tua dan tua danah a khangkhia ding deih ka hih manin kei na paikhia ning, phalna ngen hing ci ka hi ve. Ka cih leh Sia Thawng No in hong phal ing ei, pai vo ci ta. Tun ka tate pen a tawntung aih sam lo hang pulpit mai-ah a khitui luang Topan hong musak ta hi ve. Amen. Amen. Tua vala ka lungdam nading om nawn lo. Ka si zongin sih nuam tuam a ci ta ka hi ve. Thupi na sa ia nang thupi na innkuan a dingah bang ciang thupi na sa iam, tua thupi mahmah hi. Sia CK Khai maw? Kei zong kong muh masakna ahi ahi de aw ci veng aw. A min pen ka zak zawh sawt. Zangkong ah kei om lo ta na pai kuaukuau ding. Hun na zang zelzel. Amen. Yen min zong a thang a na hong gen zel. Yen kei zong mu nuam mahmah. Ai mu kha nai lo. America kimu kha zawzen. Na sia lua. Amen. Pasian gel in te. Amen. CK Khai in a min zong i zak zawh sawt kha in cin. Tena i la saksak tha i ngah mahmah. Tua in hong it Jesu hi i cih pen ama phuah maw? A phuah zong siam. Pasian in thugenna lamah zong sathau nilh mi tampi tak ama tungtawna khanglo. Tutung Khamtung ka va paina zong kei maita na pai kawikawi. Amen. Ama nungah va pai kha ing inah lungdam si kek hai. Khangno mahmah lai cin za ing. Amen. Kum 30 zong pha nai lo. Amen. Inah a pa Sia Khup Khen pen na seppih, zi sungah mapanpih theih luat inah amau neu lai Tedim a Sia Man Niang tawh ka pai uh cianga a unau teng uh a suit necktie tawh dang ding uh ahi ve. Tua lai ka muh in tun na gol kei ta inah thei nawn lo ka hi. Amen. Lungdam ei Sia Khai nong pai nuam mahmah ung ei. Lungsim sungah om ahi zongin la nong sa ahi zongin. Amen. Na aw zong hoih cih za ung. Amen. Thugen zong siam cih za ung. Tunah Topa na sungah i kimuh cin mai lamah mai nipi ciang ngai na le pamong a hun a lem le mai nipi teh Zo hun ah man hun hong zang ding hi. Tai ai cin. Nasia mahmah hi. Amen. Sia Khai gen deuh le khutbetna pia ni siapa. Ei mi sungah i neih i minam bup a ding a hamphatna hi. Kum 30 zong pha nai lo hi. Halleluiah. Kum tampi Topa lenggah huanah mapang kha lai ding hampha sa ing. A thupi penah Pasian sathau nelhna mah hi a, a laphuahte zongin hong nelsak pah ziahziah hi. Halleluiah. Mai nipite no na hampha ding hi uh teh. Mi tampi tak na zawn unla, biakinn na dimlet ta un. Halleluiah. Ama ding sumpi zong na donsak unla, tampi tak na pe ta un. Zi zong nei nai lo hi. Zi zon nading sum kisam ding hi. Amen. Halleluiah. Panpih theihza panpih ding, Pasian nasemte thu ngetpih ding hi. Halleluiah. Lungdam ei, tuni a hun nong piak. Hehpihna tawh mai lamang tu ve. Ya, Sia Man Niang gen na tu. Hong ngai inteh. Kei tu nai. Halleluiah. Hih bangin ah Pasian sathau nilh, Pasian mizatte i biakinn hong sikte ei hampha hi hang. Pasian sathau nilhna hong luangsuk pah ziahziah hi. Halleluiah. Nuam na sa uh hia le? Tua ki-apna la bang pen hoih lua. Kei zong la phuang nuam ing, ka kisatsat le piang thei nai lo. Tua lamzang a Pasian kei zang lo hi mawk ai cianga. La phuak siamte nong phuahte hoih pah hanan ke, a mal kimang hoih, a gual kimang hoih, hong no suaksak hi. Tua hi manin ah ki-en theih zong om kei, kihazat theih zong om kei. Amen. Amen. Kipiakpihpih ding lo nga. Amen. Tua hi manin ei a tek hi, ciau na gei a tek hi, ei a dan tek hi lawm. CK Khai banga ka khangno lai in tua bel la ka siam tak na sia ding hi ve. Amen. Na siam ding lo. A mel zong hoih lai maw. Ka ina Pasian in hamphatna a piak deuhte bel a piak hi mawk ina, de ci mah pen hazat thei om kei ina hampha sa ing. Ina Topa hoihna hi. Tua hi manin ah ahi zong ina ei zong ei a tekah hampha hi hang. CK Khai nong demna bang dem zual lo tampi tom leuleu dei ve. Amen. Ei a tek hi khin hian ina. Tua zia ei a tek Topa din zang tek ni. Amen. Ina gen a lasak bang tha ngah lueng. Ka awi zai la ka lel sin thu bang ci ta. Khuaizu bangin khumsak aw cih khawng zong phuah siam sa sese ing. Khuai sathau nilh aw hi lai mah. Khuai zong an bangin limsak aw. Lim takpi mawk mah ei. Amen. Amen. Topa na thupha hong piaksak semsem hen la, hong zatsak semsem ta hen. Pasian i hong zatna tektek ah lungkim takin a kipiakhia dingin ei teng khempeuh Topa in hong kiphalsak semsem ta hen. Lungdam lua hi hang cih. Tua hi manin ah mai nipite hampha lai sawnsawn ding hi manin lungdam hi hang. Ken online pan na na en ning maw. Gimtang khah vo. Nong na gal en nin, a gal pan ka cil na valh ning ei. Halleluiah. Kei Lamka ah, New Lamka Kanan venga om ka hi a. Innkuan nga ka pha uh a, ka nu, ka pa tawh ko unau thum ka pha uh a, kei a lian pen ka nuai-ah pasal khat, a nuai-ah numei khat zan ka kivual uh a. Kei ka hih leh siamsinna lamah hi tu laitakin bangmah ka sin nawn kei a, graduate danin ka om a. A masa, 12 ka graduate tungtungin hi sangah ka sem pah a, teacher ah, huai lai-in hi la ka sa panpan a, la sa taktak nai lo maw. Pathian in hi cinah, Idol tungtawn khawngin hi kei le kei le ka talent ka kimukhia panpan a, Idol tungtawnin hi a man lian sang a. Hucin kon kizat ciangin hi, sangah teacher ah semin kon om a, hi leh leng zanlam in ah nai cikin Idol te Malay, Singapore lamah zin dia cih takun kei le ka ut mahmah a. Hi leh leng huai a ka zin leh ka sang ka tawp a ngai a. Ka sang, ka sepna pen kha innkuan nekzonna ahi a. Teacher lo pen kha bazar a theithuk zuak maw, fruit stall ci dan deuh lampi gei a kizuakte ahi a. Huai pen kha ka nun a ngak zel a, ka pa cu kum 5, kum 7 le paita hi di, a ki-atna ziakin hi a tha khauh nawn kei a, inn ngakin ka pangsak uh a. Ka nun theithuk a zuak zel a, ken sanga sem ka hi a, hi leh leng huai tungin hi lasak lam ka tel zaw a, sang ka tawp coih a. La ka ngaihtuah tuah leh, Topa na na nih sep theih loh a ci a, la ka sak ut leh na dang ka sem thei kei a, na dang ka sep ciangin la lam full time in ah ka hih thei kei a, sang kah ciakin ah suti bang a lak khak zel a. Pathian a dingin hi supna di lianpi khat koihkhia ka ngai ahi ci hi ka mu thakthak ahi a. Hi leh huai pen hi Topan a vuakin hong koih kei a, gam tampi hong musak a, note tawh leng kithuah khawmsak a, hun awl hong pia zaw a ci a, amah thupi ka tun semsem ahi. Delhi kon paina san ahih leh, sun ciangah la sa thei di, nitak ciangah inn ah na sem thei di cih lunggulh in hi, hiai ah work from home te hi ka na try a. Interview te inn lam a panin ka cing a, hi leh leng training hiai Delhi mun ah hih ngai a cih ziak un Delhi ah kon pai a, hi leh leng training le lawhsam. Training a cing lo in tun hun ka nei zaw a, note tawh kithuah khawm thei i hi ci. Lawhsapna tungah vualzawhna hun neihna hi ci. Topan i lampi di zaw a hoih zawzaw hon na kawkmuh ahi ci hi ka muh thakthak ahihna ah, a thakthakin amah thupina ka pia hi. Tunin hi, hiai tan khawng ka tangthu sau lo kon gen dia. Lah ka te ti. Ka piangthak dan sau lo kon gen lai mai ding a, hun kon am di. Muangpi na, no le hun saupi la thei nang thuthu ahi ci ziakin hun saupi kon la dia. Ka neu lai-in hi class 1 ka hih lakin ka nu non om loh san a, boarding, sister te boarding, Catholic te school thei de aw. Huaite ah ana om to ka hi a, class 3 hiai tan khawng phak in ah, ei le ei khuasak dan, kisil dan, puansawp dan, ankuang sil dan cihte hi in ah, nuten duat taka na kep uh. Hi leh nu ka nu om loh takin ah kei le kei ka kisin to on ngai a, i pate cih ciangin hi nute tanin hi a fel uh i cih leh leng nute tanin hi ahi zo kei ua. Hi leh leng ka pa na deih it takin ana kem to a, boarding ah kon khuasa to a. Ci leh 2008 in hi ka pa na haksa sa si mai di. Nu thak ka nei a. Huai tungin haksa ka sa mahmah a, kei ka kisak theihna pen, ka nun thil khat hon gen ciangin hi, kei siam loh hi lopi, kei a dik kei ve le ci-in hi, ana nial tuntunte ka hi a. Hi leh leng Topan huai tungtawn haksa ka sak tungtawnin hi, amah lam a hon pi ahi zaw a. Senior ka hih kumin, Sunday school a senior ka hih kumin hi, Jesu hondampa ding ka na sang a, ka hinkhua hi a kikhek ka ci ding a, huai a patin hi, ka nute ka pate hiamin dik lo a cih leh, ka dik ahih leh leng Topan ka dikna thei hi ven, ken ah hiai ka dik ei voi, kei siam ahi, hiai nang dik lo na hi ci lo ding ah, kei mawh ahi, Topan ka dikna theina hi ci hon sinsak a. Huai tungtawnin tuini vualzawlna a thuah a thuah in ah hon behlap a. Hiai tan a tung ding leh ka kikhoih het kei a, la le ka sa ngei kei a, ka neu lai ni. Sa leng le la sa thei mi mai ding ding le ka kikoih kei a. Classroom khawng ah le a last line a tua i sir ten thu hong dot le le pau lo, "Yes sir, yes sir," cite khawng ahi a. Hi le tu in hih mi mai a ding thei, pau thei dingin hong koih ziakin leng Topa liau, Topa ziak leuleu hai tan tung ka hi ci ka mu thakthak a. Tunin hih note in hiai i Topa hoihna hih kei tungtawn ah note kiangah hon luangkhia a, note ngei leng lungsim ah haksa tawpkhawk bangmah lo hi leh leng i Topa in ah mi kua theih loh koi kawmah om lecin leng amah ah na muanhuai nak leh, na kikhek nak leh, Khrist ah na hin nak leh nang a dia vualzawhna hon koih teitei ahi cih hi tunin ah kei tangthu tungtawnin kon gen ahi. I tunin Delhi kawm a nawl penpen a teng hi lele i aw Topa kiang ngaih zaw thei ahi maw? Vanah hiaite biakinn ah le aw ngaih na e ci a na zakna pen uh hi thei. Kha Siangtho tawh om a lungsim tak tawh i biak ah le van gamla pen hi leh leng i Pathian in a nai pen dan a ngaih pen dan a na zan dih hi maw? Tunin hi nuam ka sa a, note tawh kithuah khop hi nuam ka sa pen mah a. I omna peuh ah Khristian kei, kei Khristian ka hi cih lo a, i ka tangthu in ah Khristian ahi cih hiai ah Hindute vaite lak ah gen thei dingin hi, i tua kipanin hi panthak la semsem le cih hi ken le i kon puak ahi cih kon gen dih.